Watch the entire video my lovely viewers, I mean from start to finish, to get the whole thing. Without wasting much of your time, let's get right into it. Hi lovely viewers, it's me again, your one and only Mutati Mpundu. Welcome to my YouTube channel. If this is your first time on my channel, kindly subscribe to my YouTube channel by hitting the red subscribe button down below and turn the bell icon to join the notification squad. Don't forget to like, share and leave a comment. Tell me what you think about this video in the comment section below. I'll be super glad to hear from you lovely viewers. Kupitilila. Just go straight, follow the tarmac up to where the tarmac turns to your right. You follow the dirt road. Yes, just then follow the dirt road, and you no, you just go straight. Then you're going to find Amasansa across. You turn to your left, where it's written Balmoral Primary School. You find a poster for a youth resource center. Turn to your left and follow that dirt road. Yes. Now that we are on that dirt road. Muteko wa mjambori. So keep on coming, I'll let you know. Okay, bye. Muteko wa mjambori. It's police state. Because this is the case of unlawful assembly is a misdemeanor. You can actually even just charge and fine a person. Of course, you may take them to the police and I mean to courts and prosecute the case, but it's a misdemeanor. Cases of unlawful assembly, they've been contested a lot. We've been oh, we are here. We are here. Yanguta. We are here. We are here. We are young time. We want to acquire. Ah, kanabesa mwabuka shani mkwai. Ah, nabuka fye bwino banenga mwabuka shani. Ne mkwai ndelandira banani abantu chalo chishiwe mkwai. Ile pastor Mutale Kambwili mukalamba waba honorable Chimba Kambwili. Emkwai emkwai ba. Nemwe ntu ande niwe bakateka kai balanda chingande yasera bakateka baitati yabakateka emkwai. Eh. Ola ne chapita kushafini ngo mukalamba wa kwa Chimba Kambwili. Ba Chimba Kambwili wabekata balongana mu masonda tebala batwala kuba Bomola police station kuma Makeni huko. Mkwai. Nga mulya mwine mwishibe mwe bekala calo ukweba ati balishe abalumendo mu kucita complain ati ubwikashi bwashu bwashupa. Bwashupa. Twalimyebele ati mwikabika pa ng'ombe, mukabike pa bwato, and then bachimbelo baswike balanda ati awe mwilabikapo ing'ombe, symbol yabayemwe ba UPND ni kwanja. So rumor has it that bale folk bachita charge with hate speech, tribalism, mbabene ba polisi mukuchifwailikisha basanga okweba ati tetichikate. After fyachitike ifyo, bapolisi baliletele call out ku ng'anda. Emukwaye. Pali mpa Friday nga nshilabile, then baloya balipokelela call out, balanda to client wanti tali mu Lusaka town, ali out of the town, nga kwisa tukesa pa Monday ku force headquarters kukwine muletufwaya ekyamupamba nenaaba ku Lusaka kuli bakishimba kambwireko ndi kuli efyo ndekita olwine twapitana olwakufwaila endalama sh'abaana ku masukulu. Emukwaye. Twamwene fyo olukyero kyero bakapokola baisa pang'anda, abengi bapumpunsha ku geti mpumpumpu paka fyo naileko ninshi mane kutulefu abakambwire tabalipo, balifumapo bali kulwansha. No, you are just lying, is you are just lying, emo ali mung'anda omu ero nje balawe embwa shili muno shakalipisha, lekeni tushikakeko embwa ero mwingengera nabamitumira naka recording akukene nalelanda abo bapolisi bale bakita record. Emukwaye. Nomba lelo luchero again bakapokola baisa. Yachibanshita nchiyo. Abengi kuma 05. Emukwaye. Basashunguluka ing'anda, so baleta bachata babaleta babaponya romba umulumendo lwachesa kunchita omubomfye wamonebera apa ni bakapokola pansi apa geti apa bali abengine mfuti n'ama AK47. Emukwaye. Inefo nachifumana alengera paka liwindo ka geti n'abamona ero nachisatumina aba pa social media tumfanyisire chitika kuno. Emukwaye. Ati bachumfu ati ba social media bayikata kale kale fo twachimona na ba Emmanuel Mwamba bakisashani. Bafika. Bafika. Emukwaye. Ero bakapokola bamba okusalangana bamona fena ba Diamond TV bakisashani bafika, bakuma media bamba okufika bakambwiri bakisafuma bera abandi namyebera ati ndeisa tena wa chishi kyashupa evyo bachima fye mukampampa bayingira mu motoka bera awo ntwaleni because kyamuneka kwati balina amapange ayakunjika tero beri ati alebutuka bamwena eri kusho nakipusha bakapokola bamwe tushemo bakapokola bakishimba kambwiri onse nga muleba fuasi nga mwabeta ffe tabeesa kapokola chance kati abo bamudala balesa nomba naifwe we are working under instructions, iyi nkisoma instructions so nga bakwati kakitefe kuba kitefe bakwebere efyo bele abene bayitwala pa force headquarters naine nakonka katushinga ni 2 hours, almost 2 to 3 hours interview eri baye bati babekata jointly charge na ulawina omulumendo bayishire ku ng'anda with Mr. Kambwiri for unlawful assembly. Now ekirampa kusaba grassroot media. Unlawful assembly pang'anda mube mukati muketi. Nomba umfani kirampa kusaba grassroots media. Emukwaye. Ba Republican president wesu ba Hakainde Hichilema Emukwaye. ilyo twali nabo mu opposition balekita condemn sana ba Edgar Lungu kwati is using the police to intimidate his opponents because these are the same things that Kambwili and the HH went through when they were in opposition. Emukwaye. Now, what is bad for PF, today it's good for UPND. Now, for this media, I want to appeal to our beloved Republican president. I'm a man of God, Pastor Mutale Kambwili. Ba president ine ndamipepela. Ndamipepela ba president. Ino mwaishe pali bu president ba HH. Ila first briefing ine mwapele ila mwalandile kung'anda kumwenu. Mwebe nati community house mwalilandile bwino sana ba president. Ili fyonse mwali Kenya ati under you as president of the Republican of Zambia chafyakalechitika. Baba president, I want to ask you, are you blind or there is something? What has gone wrong? What has changed? Ndelanda na ba Republican president. Because I have no access to talk to the president. The only way I can talk to the president is through you media, especially you grassroots media. Ba president ngako mulinga mule mfufo ndelanda amwe pastor Mutale Kambwili. Ba president lekeni fimwambo kuchita. Ba president abantu bale misekero, abantu bale ilishanya ati efyo balandile, efyo bale kondema, efyo bale chita. Ba president bukishene fyo bale mikaka under PF regime. Ndako chika fya kantu akanono ba president ba mikaka. Akanono for president mwale ilishanya ba president, you always cried moneni mikatile, you condemned the same arrest with bakambu. Nomba ba president mwalitula ilatine nganaisa president tatwakalebo kwikata abantu pamilandu ishabulo kuchita investigate. Tufile twachita investigate, twabaleka baya na twasanga omulandu, we charge them there and then twabapera na police bond. Mama yukambwi mwatwala ku Bomola police station. Is this what you promised the people of Zambia, Mr. President? Don't misquote me with your people are giving you wrong advice, your president. Inende mikusha the question, is this what you promised us? Is this what you promised the Zambian people? Pantu, if you mwalanda mwamuchita interview Kambwili, more than 2 to 3 hours. Ero mwaisala ndoko ati, echo twala muchitira deteni, unlawful assembly, because kuli suspect umbi, eo tulefu atatu laikata. Now, are your police doing a good job? Your police are behaving very unprofessional, Mr. President. Because if you wanted professionalism in the service police, you could have let the police investigate. Baikata no yumbi suspect, ero nomba mwakonka Bakambwili. Because Bakambwili is a public figure who is very well known, who cannot turn away from it. There were police officers who were brutal under our beloved former Republican President, Mr. Edgar Chagwa Lungu, who misbehaved under my young brother, Kampion, when he was the Minister of Home Affairs. He's my young brother, my best friend. But look at the same thing that happens. Is this what you call new dawn? Because we are not seeing change, the president. Okay. You are intimidating your political opponents. My fellow Zambians, I'm not inciting you. Kampeni kulobekeshe mitekere twambo kupita mu ba president iyi mitekere tayo. Ba president abantu bale irishani ba president. So then ama problems yali mu kyalo ba HH. Inani ne shima pepo. Twali kwata abantu ba president. Abantu mu kyalo muli insala ba president. Imwe community house mu area. Abana benu baleria, bablulu benu baleria. Abantu bayechula mwamukwikata omuntu wakayele. Ule ero ale mitafika abantu ale bachana advice that mwileta tribalism mwilala ndi. And then mula mchita mwa twalika batondoro as family ka. Ngomba twalambo kulande firubo firu. Mula mwe batale kita preach tribalism. Which tribalism did he preach? He was just talking about the voting pattern in the southern, northwestern, and the northwestern province. The president na momo alishimona. Umuntu nga Mr. Advisor tatule vota buno twaleta division mu kyalo. We are going to divide ourselves. Shini tribalism ba HH nena alimitemwa. Ba HH ndamipepela ime. Nga bwacho olukyero, Lord give him wisdom and knowledge bateke bwino ekyalo. Nomba okuteeka bwino ekyalo bakateeka. Hello, I want to advise my young brother who is my best friend, the legal advisor to the president Mundia. Mkwai. Nowadays he doesn't even pick my calls. Because Ndalandana Nkwe Munansana is my younger brother. When he was the lawyer wakwa CK, we used to interact. Na nkwa waka problem kuri CK, ale he spoke through me, ale ntibila bapastor lele niko bamdaresi, ngandi, na kwa ila kwa kifulo chilia, we are not enemies. Tulalanda fena nkwa bino bwino, but ama days tanga sukafuna, don't know whether ngalifye busy. Wapi ya feri mwana mpera fye, bapastor, lekani mtumine kwa ya drink. He is my younger brother, munandi. So my young brother, please, be brave, you are still young. You are a good lawyer. Be brave, be strong, advise the president correctly. I trust you, my lawyer Mundia. You are the only one who can advise the president if he correct. Power is sweet, and the behavior of the director of police operations, ah, I don't understand. Behavior fye tumwene fye yakwati na lawyer ngati alande pa takuli kulandako tulekutamfya lawyer mu interview room ati alandeko takuli kulandako tulekutamfya Kambwili mwine alailandila, you see, so chilechitika. Okay, I was talking, this is the grassroots media, to cross over to the elder brother of CK, the president, the incoming president for the Republic of Zambia, because bando kweba ati nga bambo okututunganya omuntu ninshinabe bati omuntu ekwetu obwali bwa kyalo. So ifo ba grassroots media tulando kweba ati abena Zambia ba PF, get united, love one another and remember to support CK as ba MCC pakweba ati ubutungulushi bwa kyalo bwa kuntanshi bane ukwali nsoketa kwafwile bantu bapasa n'abalanda bana bakwalesa n'abalanda pa butatu tukusha advise ba president nakubikapo fye nabo bomba na ba president. Tuba grassroots meeting cyo tuwangira tulandira kwa ba political parties yonse kubikapo na ruling party na abaikala kyalo abekala mu kyo kya Zambia. Lelo na kyalanda ba pastor abakalamba baba CK abakisangwa kulya kurubaji kumona cyo ba CK babatwala kwisa babekata cyane newe wachilanda na bena nebo Joseph Chimba, the grassroots media director. Ifo ba grassroots media, we take steps ahead every day to abaparwendo natija sana ba pastor kaidi lesa ala twafwa ala bikapokuko pali bakambiri lekeni lesa omwina ilandi natasha mkwaye. Mukulekelesha emkwaye ndebule kyalo kya Zambia n'okukibika mu maboko ya kwalesa. Emkwaye. Kabili nabula wa president wa HH nababika mu maboko ya kwalesa. Kiri ekipingo kiranda ati pray for those who persecute you. Emkwaye. Kiri ekipingo kiranda ati love your enemy and your neighbors, you love also. Ba president neshaka mipate. I love you, Mr. President. May God give you wisdom. I pray for your protection, and I pray that, Lord, may you bath him and wash him in the blood of Jesus so that he sees beyond what he's seeing. I commit you, Mr. President, in the hands of the Lord. God bless you. I'm happy that you are president. Thank you. Thank you very much. This is DJ Mutati exclusive. Alright, that's all for you today, lovely viewers. If you did enjoy the video, please don't forget to leave a comment in the comment section below. Tell me what you think about the video you just watched in the comment section below. I'll be super glad to hear from you, lovely viewers. Once again, I go by the name of Mutati Mpundu. I love you, peace, I gotta go.